Bagus. Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lo. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gua sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Kerja kalau di rumah juragan Awi kayak begini rasanya. Kerjaan banyak, gajinya dikit. Gue betah kagak betah sih kerja sama dia. Gue sonder kalau kagak ada anaknya. Si Dira, yang kayak batu akinya gue udah beseter. Gue gamat kerja di sini. Asal gue capek dikit, gajian telat, gue asal ngobrol aja sama dia, hilang dah. Susah gue hilang, apalagi sekarang ya. Gue kalau lagi suntuk-suntuknya, gue nonton aja YouTube di HP gue. Di nongol Kopiah TV. Di baliknya Family Baba. Tuh, kalau mau ngikut tekad Baba, itu dah channel jangan dilupain. Sama kaos beli, jangan minta. 100.000 doang. Kalau kayak gitu rasanya gue resep, gue banget ya kerja di sini. Ya mau gimana lagi ya, kerjaan, nyari kerjaan susah. Sekolah emang cetek. Dari tadi di sini. Iya, masih di mana emang saya? Kerjaannya ngobrol aja. Saya juga kerja pakai program, Neng. Disuruh nyapu, ngepel, mau makan gaji buta. Buset, emaknya kagak ada, nurunin sekali cerewet lu. Gua kerja udah gua kerja. Sapu udah gua sapuin. Ngepel udah gua ngepel. Ya kan tinggal ngomong doang berdua. Antara Dira sama abang gitu. Bilangin ayah nih. Ya. Hah? Ya. Aduan. Ngapa nih? Iya, Bang Baher. Males banget kerjaannya. Ngobrol dong dari tadi. Bener, Her. Apa? Kata anak gua lo kerja malas. Borok itu. Her, Hah? lu kerja di sini udah berapa lama? Ya kurang lebih 4 kali ganti presiden dah. Berarti kan udah lama. Lumayan. Lu kerja di sini dari belum kenal nasi. Buset. Sampai kenal nasi. Wah, ilah. Kamu belagu-belagu kerja di rumah gua. Enggak belagu-lagu. Sebenarnya mah anak juragan Neng Dira sebenarnya nih dia malu mau ngomong sama ayahnya. Ngomong apaan? Dia minta di ta'aruf sama saya. Astagfirullah. Apa lu kata? Minta di ta'aruf sama saya dia. Lu ngerti ta'aruf? Lu bisa kagak ngerti. Itu udah biasa jadi zaman sekarang yang buat pesta supaya orang kagak kepanasan, kagak kedinginan. Itu mah ta'aruf. Lah, ya. Gua kira anak gua minta dia ta'aruf sama lu. Assalamualaikum. Salam. Salam. Turun dikit, turun dikit. Iya, iya. Pak. Ya. Mau ngajak Dira? Hah? Oh, mau ngajak Dira? Mau ngajak Dira kemana? Main. Main kemana? Seberang. Ngapain? Nongkrong, Mbak, di sono. Buset, kalau mau nongkrong mah di kejauhan rumahnya lu juga bisa, ngapain jauh-jauh amat sih? Gak asik, Mbak. Ya sekarang begini dah. Ya. Kalau emang lu pada mau main, gue pesen jangan pada belagu-belagu ya. Ya. Ama pulangnya jangan malam-malam. Ya, Pak. Oh. Main-main, ntar kalau yang kena-kena lu kerjain tangkap polisi dah. Kagak boleh yang begitu. Ya. Ya. Jadi boleh nih, Mbak? Boleh. Iya. Kalau emang lu boleh, ini kan dibolehin namanya. Jaga dah kepercayaan orang tua, ya kan? Ya, Bang. Nah. Ya. Ya. Heeh. Bilangin, Bang. Ah. Kalau yang namanya latihan lenong begini nih. Nah, sekarang Ah, ah. gua ngasih contoh nih sama lu nih, ngasih gambaran. Main lentong tuh kayak begini. Lu paham? Paham. Nah, Ya, paham? Contohnya nih. Paham, Mbak. Dira jadi anaknya apa? Awi. Awi, Awi. Ah. Ya kan? Gua jadi pembantunya. Lalu kawan-kawannya itu udah masuk di dalam satu main lenong. Nah, lu bikin dah cerita yang sekarang di zaman sekarang nih apa nih? Ada banyak orang-orang kaya yang dirampok. Ya. Ya kan? Itu lu bikin dah tuh. Iya. Oh, jadi gini, Mbak. Ya. Iya. Ya udah dah, kalau lu udah pada ngerti, ntar lu pada belajar ya. Iya. Oh, jadi begitu, Bang. Main lenong. Teh. Lalu Teh. tadi ngikutin. Mari Iya. dikit deh. Mari, Mari mari, dikit deh. mari, mari. Mari, mari dikit. Apa kabar, Teh? Baik. Iya. Jadi kebutuhan anak-anak apa lagi? Pak, maksudnya? Maksudnya entah kostum, peralatan musik. Oh, begini Teh. Emang kalau emang ya terutama gua terima kasih banget nih sama lu nih selaku RT mendukung kegiatan anak muda Karang Taruna ya kan. Cakep. Gua demen banget Teh sama lu Teh. Yang paling pokok pertama anak-anak mah ya kostum dah supaya dia nanti latihannya gampang nggak nyari-nyari kostum. Sama gue minta tolong lu bikin edaran buat orang tuanya masing-masing supaya dia dipercaya sama orang tuanya bahwa dia hari apa dia latihan begitu Teh. Insya Allah kalau itu mah emang saya udah jalanin. Oh. Mudah-mudahan yang namanya generasi muda ini kita bangun dari sekarang biar supaya mengenal budaya. Bener, Teh, tuh. bener. Ya, gue demen nih kayak begini nih. Ya udah kalau gitu mah. Berarti cuman kostum, musik belum nih? Ya musik nanti dah kalau Mamang KTD udah berjalan kira-kira berapa lama, terus RT juga udah ngeliat kegiatan dia bagaimana nih, udah mungkin meningkat belum? Baru kita beliin musik. Oh, gitu ya. Kita latihan sama musik atau kita main musik kan gitu. Kalau gitu alhamdulillah, Bang. Iya, Teh. Abang-abang yang namanya sepuh di sini sebagai budayawan, Iya. saya terima kasih. Sama-sama, Teh. Ya, Sama-sama, Teh. Gue juga. Ayo, anak-anak kita mulai latihan. Kalau gitu saya permisi ya, Bang. Ya, kalau gitu. Ya, Teh. Waalaikumsalam. Ayo. San, lu mana? Teh? Hah, kok sana ya? San, Oh, Teh. Ngeder ya, Teh. Eneng, eneng. Ya udah ya. Ya. Ini karena ini udah malam, Ya, kita. ntar lain kali kita pada latihan lagi ya. Ya, Yaudah, Bang, makasih ya. ya sama-sama. Ya, Neng, ya, hati-hati. Mbak. Waalaikumsalam. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu mau kemana? Depan. Tuh bocah ya. Gue demen juga tuh anak kalau main. Lancar aja gitu, ngalir aja kayak air. Ya makanya, Bang. Berarti emang pada punya bakat, Bang. Iya makanya wi kalau bukan kita yang nuntun dia. Siapa? Bagus tuh RT. Ayah. Hah, Namanya? 100%. Gua demen semua RT aja selalu kayak begitu di Jakarta dah. Wah, budaya kita nggak bakalan hilang. Iya, belum ngapa-ngapa udah beliin kostum. Itu dia. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kacau lagi urusan. Kacau lagi nih urusan. Astagfirullahaladzim. Nah, Bang. Jadi gimana nih? Apaan yang begini belum ngapa? Tahu. Masuk dah season pertama dah. Kagak tahu Bang, ini yang urusan kemarin. Urusan apaan? Kita suruh lagi. Masalah TR, duit ini. TR. Iya. Toke rumah. Ah. Ya, gua kagak ngikut dah. Yang begitu gua kagak ngikut. Buaya aja Kenapa, boga Bang? apalagi tokeng yang kecilan. Kagak mau. Gua gak. Kagak asik nih. Kagak mau ikut. Kagak. Gimana Bang? Enggak, gua juga goga ah kalau udah gua bilangin jangan. Ini urusan duit ini duit. Duit juga kalau yang begitu masih ogah udah. Oke, udah ada yang mau nih Bang, tinggal dikit lagi. Pakai toke cek-cek gua kagak jual. Hah? Kagak gua kagak mau. Kagak mau. Kagak. Ini kagak mau nih. Kagak. Ya udah kalau emang mau lu begitu. Kalau ambil urusan gol, lu gua ngabarin. Ya, sama tinggal. Sik. Lu apa? Kacau kagak? Memang hanya asal dia masuk urusan toke. Masih diulang lagi aja. Udah ketahuan dibilangin jangan, jangan, masih lagi. Ah, tuh anak dasar si Agus. Begini aja dah. Nah, Tadi kan lu ngomong gua di belakang. Iya. Lu katanya mau urusan janda. Hai deh, lu masih ngingetin gua aja, weh. Gua kalau kayak gitu langsung koslet otak gua. Ceng, terang banget gitu. Iya. Tapi ntar kalau lu udah di sono nih, Oh, lu emangan gua udah duduk udah rapat-rapat banget, lu jangan ngingetin gua, lu jangan ngintip gua lu. lah ajak gua. Lah lu mau kayak gitu diduain. Ah, lu lagi. Lah kali tetangganya ada. Jangan, kalau gua udah keluar, lu baru nemenin maknya. Masa gua giliran nenek-nenek. Ya kagak lah, ntar sebelahnya kan ada adiknya. Ayo ke sono dah. Ya. Ada si Awi diajak kagak mau. Biarin kalau begitu gua sendiri aja ke sono. Kalau emang gol, gua kagak bagi dia. Lah, ada di sini. Gua pikir udah mau ngikut. Deh. Ayo ke sana yuk, Bang. Sekarang juga yuk. Lu jalan duluan. Ntar gua ada di depannya. Deh, belagu banget lu ngomongnya begitu. Gua diomelin sama bini ya? Hah? Iya. Be, Ya. ntar lebah gua di rumah janda, Ya. lempengan gua lagi in the hoy, lu mojok ya. Jangan deketin gua. Gua paham. Nah, ntar kalau lempengan emaknya keluar, lu temenin emaknya. Hai, deh. Ngerti banget lu. Cocok. Iya. Ayo. Ayo. Dulu, dulu. Oh, si Agus bukan? Ya, si Agus. Ini nggak ngomong dirian. Au. Wah, bener dah. Tuh, orang kalau dibilangin kagak mau dengerin mah. Gila kali ya. Ayo kita samperin. Gus. Itu anak apa ya? Ya, au. Orang kalau kagak nurutin omongan orang begitu, Wi. Makanya, jangan-jangan dia mau ke sono kali, Bang. Rasa begitu, dia belum ke sono dia udah dikaget-kagetin. Makanya Gus, jangan urusin kayak gitu, janda urusin. Ah, ayo kita jalan. Tadi. Ah. Tobat. Gua kagak lagi dah. Tobat, tobat.